Cuts and Curves, Subway y Botica na Medic ta presenta. Di manera bo a menshoná, nos ta dediká un momento na e kuminda mas importante di dia, aha, desayuno. Desayuno ta hopi importante pa hende di tur edat. Si bo desayuná tur bo dia, bo ta presta hopi mas mihó, esta durante dia. Muchanan ta siña mihó na skol, nan ta mas aktivo i abo ta yená ku energia durante henter dia. No tin ekskusa pa bo no desayuná. Ata aki algun opshon pa bo desayuno lihé òf on the go. Sereal ku lechi, por tambe un sereal instantáneo, pan bruin ku beleg òf cracker, granola òf muesli bar, batido di fruta òf tambe un fruta fresco. Pa esnan ku no tin muchu hamber, pa no kuminsá bo dia un stoma bashí, kome sikiera un fruta òf un yògert òf dal un glas di lechi òf por tambe un juice 100% natural. Si bo no tin tempu pa prepará bo desayuno, bo por prepar'é un dia adelantá. E anochi promé ku bo ta bai drumi, bo ta traha bo sandwich paketá. Bo por kushiná un papa, un oatmeal, pa meinta bo djis lanta keinte i sabori'é. Si bo ta gusta kome meinta, dal un desayuno kompleto, ku webu, pan bruin i bo fruta, ya bo ta sigur ku bo ta kuminsá bo dia riba un bon pia. Djis kòrda pa no sali for di kas sin desayuná.